Obi will sweep the southeastern states. He will do well in South-South. Where else? He's not polling well in Southwest, other than a drop in the ocean in Lagos. He's polling in the Christian enclaves in the north. He's polling well, but how many are they? How many? Peter Obi cannot win the election. He doesn't have the number of states. He doesn't have 25% in more than, the last time we checked, in more than 16 states. He can't go anywhere. Peter Obi is a Nollywood actor, and that's all he will be. The governor is coming. How are you? Fine, sir. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Make una see Asiwaju Tinubu, no be small thing, my people. Make una see wetin happen for here right now, right now. I go play the video for una. But here na two in one video na I get for here. One na El-Rufai, the Kaduna State governor. He don come out again, come talk say Peter Obi no go fit win election. Na only dem wey be APC and PDP na im dey for this election. If dem no win, PDP go win. So I hope una don hear wetin, una don know where this matter dey go now. Mr. Peter Obi na different person entirely. They no want. Now they say if they no win as APC, PDP need to win, because na dem there, all of them wey dey campaign for APC right now, if PDP win, all of them go switch there. If APC win, all the people wey dey campaign for PDP right now, they go switch go the other side. They are the same, the same father, the same mother, best friends is who they are. Different person wey we get for this campaign movement na be Mr. Peter Obi. My people, make una, make no be like say na me dey talk am. Listen first, make I play El-Rufai first before I go play Asiwaju Tinubu. What a shame, Nigerians, if una dare waste una vote for this man. Oya, listen now. Win any election. Peter Obi is polling 1% in Sokoto, 2% in Katsina, 5% in Kano. That's where the votes are. All states are not equal. The fact that you are doing 70% in Anambra State does not mean somebody doing 10% in Kano is not better than you. Kano is 4 million votes that actually happen. Anambra is what? The number of votes in Anambra is the size of one local government in Kaduna State. So all states are not equal. If you poll states and you make them equal, yes, Peter Obi will sweep the southeastern states. He will do well in South-South. Where else? He's not polling well in Southwest, other than a drop in the ocean in Lagos. He's polling in the Christian enclaves in the north. He's polling well, but how many are they? How many? Peter Obi cannot win the election. He doesn't have the number of states. He doesn't have 25% in more than, the last time we checked, in more than 16 states. He can't go anywhere. Peter Obi is a Nollywood actor, and that's all he will be. This election is between the APC and the PDP because they have the footprint, they have the spread. Ethnicity and religious bigotry will not take you anywhere. And that's what the Labour Party campaign is about. Peter Obi. So una don hear am. Say Peter Obi na Nollywood actor. So somebody to be truthful, for somebody to bring those things that you guys have been hiding for so many years from us, for somebody to come outside and let us know that we will survive in this country without borrowing money. I will do it. It will happen. We have the resources, we have the money, we have everything to become a great nation. And these people, una see wetin dem dey do now. PDP is not standing alone now, guys. Get this one. APC, they are not standing alone as well. These people are now working together, trying to kick out one person. Okay, now una say Peter Obi no be this. They are not many. They are not that. We are Nollywood at all. Okay, now why the cry now say Tinubu dey fight Buhari now, say Buhari no give am support? Why una dey try to rig the election now? Why? Why una dey try to rig the election when una come make Buhari go change money right now? Why are you people trying to do that if you are not scared? So una be just believe, stay comfortably say either PDP or APC. That's una two, una dey swipe anyhow. Una go dey swipe. Tomorrow, Dino Melaye go dey APC. Next tomorrow, if na PDP dey lead, Dino Melaye don go there, go come dey talk to, una don dey use us do caricature for long. My people, make una hear Asiwaju himself. This is crazy. Make una see Asiwaju wey dem wan give una as president. According to Muhammadu Buhari, the world is watching. The whole world is watching because he cannot afford to rig the, no rigging of this election, because they go hold him responsible if he don comot for power. Because Asiwaju Tinubu is almost gone. Watch, listen, see this man no fit stand by himself. He dey stagger dey go. Watch. Thank you, Chief. The governor is coming. How are you? Fine, sir. Let me. Ṣé a ló bá jọba padà lọ? No. Ẹ padà mọ́. The man no even feel like, I mean, he don't even know what he's saying. Oh my God, Nigeria, my country, what is going on now? Make una see Asiwaju Tinubu now. This man is old, for goodness sake. Una see why Buhari talk say the whole world is watching. The man no fit put leg for ground like this, like ground. Una see how the man dey shake, because the man is old, and number two, he get partial stroke. Una dey see am there. Una dey see am, abi una no dey see the two hand there now? Una dey see am. If he shake you, go use you as comfort to kind of balance and stand. Are you guys seeing that? So Nigeria, you go just open your eye for your own mind, small mind. Say now, if you vote for APC, you are voting for Asiwaju Tinubu. Oh my God. Una know who una dey vote for? See am. El-Rufai and Muhammadu Jubri used to be like this. But now, Muhammadu Jubri say, "El-Rufai, no vex. Kaduna State governor, no vex, I no go fit support." He no go fit support because if he comot for power, they go jail him. Yes. I think I don't know why Buhari no wan support. Because if Buhari comot for power, help them rig this election, he come open up, Buhari go go, the rest of his life wey remain go go spend that inside this thing, because he's no longer a president anymore. He will be whole responsible for his deed when he was there. You dey hear? Na him make Muhammadu Jubri and his wife dey run. They say they no get hand. This election need to be fair and free, free and fair. That's why Buhari dey talk like that right now. So Nigerians, vote wisely. Mr. Peter Obi is the only hope we are having right now. Apart from that, you are playing. Just dey play. If you think voting for Asiwaju Tinubu go bring change to that Nigeria, continue playing. Begin play. Or you think voting somebody who is in charge of generator that you are using, the more you buy generator, the more as Atiku Abubakar make money. Then if you think with your small brain or your small head that that man is gonna fix light for you, you are playing. Just continue playing, my dear. Who do una this one? Who, me, I wan know who do una. Make I help una go talk to that person, say make he undo una. Because this is crazy. Eniola Badmus, you up as you do diet reach now, let God know why you no slim. Because your mind, money, you are money conscious person. Shey na say na million, million na him Asiwaju Tinubu give you. Continue playing. Be eating. Dey eat. E go reach everybody body. Either you like it or not, unless you stand for the benefit of that country, not your own, but the benefit of that name called Nigeria, of that flag, green, white, green. Unless you stand for the betterment of that country. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comment under the comment section below. Obedient, as we dey bring this video, make una dey share. I wan vote for Peter Obi win, no be for mouth. This is the time we need everybody most. Everybody need everybody right now. Stay blessed as you share, and then bye.